Ngokutya ndandingekamnawo umthi wakwenza uba umntu ongumama angandibuzi yonke into noba ndifika ngo-1 ebusuku avale umlomo wakhe mba andamkele. Kwakhe kwathi apha kum mfowunele umchazele uba awusamfuni. Ndayibamba ikona ndisakhumbula ngaloo mhla lowo yayike ixesha likaTshaza impunzi idate i-11. Ndayibamba nje ifowuni ndathi Thandazo kuthiwa mandithi andisakufuni. Hayi andikatshwa hayi natsekeva kuthiwa mandithi andisakufuni. Wathi ndathi yithi awusamfundi ngoma hayibo ikwayile nto nje ayithethayo leyo. Kuthiwa mandithi andisakufuni. Wathi uyandiva kakuhle ndaqoma hayibo le nto ndiyafana nto uthi umama uthi ndithi mandithi andisakufuni. Wathi lona okay bye kwadrotsha ifowuni. Ngoba lokhu uyayiboma kukwazi idenge apha uyabona apha kukwazi idenge bedibene bobabili.